Abati Glyn y Groes 2. Mae Abati wedi bod ar y safle yma ers 1201. Mae'n enghraifft dda o'r berthynas agos rhwng y brodyr gwynion a'r tywysogion Cymreig. Mi wnaeth 13 mynach symud o Abati Ystrad Marchell yn ymyl y Trallwng a sefydlu'r Abati cyntaf yma. Roedd yr Abati yn lle pwysig o'r dechrau, ond does dim llawer o dystiolaeth ar bapur. Yn ôl Cronicl Blynyddol y Cymru, Brut y Tywysogion, mi gaeth y fynachlog ei hadeiladu yn 1200. A dechreuodd y bywyd mynachaidd yno ar 28 Ionawr 1201. Yma mi gaeth y tywysog Madog i gladdu yn 1236. Yn fuan wedyn mi wnaeth tân mawr chwalu llawer o'r adeiladau. Mae gwaith cerrig yr Abati'n dangos marciau tân o hyd. Yn 1291, Abati Glyn y Groes oedd y pedwerydd cyfoethoca yng Nghymru, gyda llawer o bobl yn dod yna ar Beren Undod. Yn 1535, roedd 74% o incwm yr Abati yn dod o'r degwm. Roedd y brenin Harri'r Wythfed eisiau mwy o arian, a doedd yr Abati ddim yn medru talu. Mi gaeth yr Abati ei ddiddymu yn mis Ionawr 1537. Mae llawer o bobl wedi ymweld â'r Abati dros y blynyddoedd, ond adfeilion yn unig sydd ar ôl rwan.